Nag-aaral ng Swahili. Paksa ng aralin, gawaing pagluluto. Kuandaa. Ihanda. Kupika. Magluto. Kukata. Hiwain. Kukatakata. Tadtarin. Kukata vipande. Hiwain ng manipis. Kumenya. Balatan. Huosha. Hugasan. Kusuuza. Banlawan. Kukausha. Patuyuin. Kuchemsha. Pakuluan. Kukaanga. Iprito. Kuoka. Iherno. Kuchoma. Ihawin. Kupika kwa mvuke. Pasinin. Kukoroga. Haluin. Kuchanganya. Paghaluin. Kumimina. Ibuhos. Kuongeza. Idagdag. Kupasha moto. Painitin. Kupoza. Palamigin. Kuhudumia. Ihain. Kuonja. Tikman. Kutia viungo. Timplahan. Kuchuja. Patuluin. Kufunika. Takpan. Kuandaa. Kusuuza. Kutia viungo. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.